Woo! Qaniatsi! Give me five. Haluu ikinngutit, ullumikkut decembarip 12-ianni juullernissaanut ullut 12-iunnanngorput. Aa, qilanaarnaq. Juullimut tassa meeqqat pikerrallutik aallartereerput. Qamunga meeqqeriviup Sisimukalerpugut. Meeqqat juullerpalaartut alakkarlugit. Qanormita meeqqerivimmi pikisarpat? Qaaniaritsi. Isilerpunga. Hej. Qujanaq. Hallo. Hallo. Sulerivisi? Aa, uanga immaqa qiortaagut. Uuma pis. Ai. Uppik. Too. Aa, siana sanaviuk? Aamma illit. Immaqa uanga arlaannik immaqa sanaqataaguma. Ila, arlaannik sanassaanga. Immaqa una sanagukku. Ilumut. Issiavimmi aallarsinnaavunga ila. Ja. Aallarpunga. Qanoq. Ilumut. Assaliorama. Mikki assailaaramiuk. Assailaaramiuk. Uffa assaava ilaaqqusaa. Ilaaqqusaa. Aaqior, aamma kulipiinnaqaq aana. Aa, ia, aqerluusaq. Ila. Wow. Aana, una ajulaarami. Aa, taanna ajulaarami. Una immaqa taanna. Immaqa uanga sianimik sanaguma. Ia, aana. Una. Aa, taanna aamma sanalerpara. Siani. Misilissava? Aana. Ila. Aanaarimiuk. Aanaamik. Ajunngilaq taamatut qiortaanna. Ila. Illit qanoq aterpit? Tuuma. Tuuma. Sulerilersugut una? Qiortaalertugut. Aa, sooruna utoqqaat pulaalersoq? Nalunngilara. Ia. Sussagamik. Qiortaassagamik. Ii, nuann'. Torrak. Torrak utoqqaat pulaartut. Kaa, nuann' erinarsorujoorpoq. Miki Aakenga erinarsorsuarpaa aamma Ingridikuluup. Qiortaallaqqittugut. Immaqa qiortaartarpoq. Uanga sulialaarlunga. Qanoq? Ai, illit qanoq atorpit? Nukaq kusanangaarami sana. Taava sanaa sussaviuk? Aami. Torrak. Sanaa taava sussaviuk? Angerlaatissaq. Uanga qiortagara naammassinialerpara. Ai, kusanaq. Uanga qiortagara. Aa, nivinngaannarlugit. Nå, marlunngortillugu. Uanga uummataasaliorusuppunga. Uummataasaliulerpoq. Uanga uummataasaliortarpunga. Inunnik alakkalaassavakka qiortagara una naammassilaariarlugu. Suliorqannersoq immaqa alakkalaarutsigu ilaa. Illit qanoq ateqarpit? Julia. Julia suliorpit? Ingrid. Ingrid, kusanaq, qiortaallaqqit. Illit qanoq ateqarpit? Inunnguaq. Inunnguaq. Aa, Miki aamma assantilartarsi-, qiortarsimavaa. Qanoq? Qanoq? Kisianni una paarisinnaavat. Aa, paarisinnaaviuk? Wow, Ingridiliullaqqit. Tassa aajuku. Titartaaviuk, sanarujuk. Qanoq? Aa, qanoruna allaqqasoq? Alu. Alu, illit atit. Uuma allallaqqit. Illit suliorpit? Aa, qiuut paari. Aa, uummataasaliulersutit. Qanoq ateqarpit? Jasmine. Jasmine, vai uummataasaliortoq. Hej. Kaa qiorta. Ilissi suliortusi? Uuma, kusanaq, qanoruna allaqqasoq? Qarsoq. Atit. Uumap. Qanoq? Ai, kusanaq, siana. Qanoq ateqarpit? Sanallaqqinngilaq. Kaa, meeqqat tamakkiliippat. Immaqa illattuguulaariarluta. Kaa, nuanningaarami meeqqerigaat. Sanaqattaartut. Illit suliorpit? Amalia, ila, ajunngilaq allatsereerpoq. Orpik, qanoq ateqarpa? Mika. Aa, ila inequnassusia. Ai, nissimaaliortoq. Illit qanoq ateqarpit? Vini. Vini, kusanaq nissiaq, nissiaq sanagaa nissimaaliorluni. Illit qiortaavit? Aa, naammassilerpiuk? Qanoq ateqarpit? Ivia. Ivia, torrak. Aamma aajuna nujai torrattupilussuarmik inississimasut. Hej, illit qanoq ateqarpit? Isabella. Qanoq? Isabella. Isabella, orpik sanasoq. Aa, isertoqaqqipput. Uanga nuanneq. Illit qanoq ateqarpit? Lili, suliorpit? Aa, uummataasaq, uummaat kusanaq. Hej, Mia. Suliorpit? Uummataasaq. Uummaat qiortaallarsi. Sivisuumik qiortaasarpit? Tassa takusinnaavara. Hej. Orpik sanasoq. Illit qanoq ateqarpit? Petra. Petra, pajuk qiortaallaqqit. Uummaat nuanneq juullerpaluttulersoq. Aana tullinnguuttoq. Hej. Qanoq ateqarpit? Anna. Qanoq? Anna ateqarpoq. Anna, illit suna qiortarakku? Aa, uummataasaq kusanaq. Illit aamma qanoq ateqarpit? Qanoq ateqarpit? Aa. Hvad hedder du? Aa, Emilia, hvad har du klippet? Nå, okay. Takula. Tassa takusinnaavara qeqertaasimasut makku uuma ila nuanneq. Uanga una qiortagara. Nangeqqilaalerpara. Qeerlutuuaraasannguaq kukkuku. Qiortalerpara. Immaqa ingeqqikkiarlugu. Ila. Ikka ingilerpunga massakkut. Inissaqartumut. Maani immaqa ingillunga. Ila. Aana. Uungassinnaat. Ila. Maannissaana. Una immaqa titartarukku. Aqerluusassaat. Atulaarpara. Ja. Immaqa uusila. Ila. Una titartarilerpara uungassama. Kia nalunngilaa juullernissaanut ullut qassiinnanngornersut? Qanoq? Uumannamukarniarpugut. Ila Uumannamukarniarputit. Ilpaami. Ila. Amaniitsumut. 11, ala. Ullut qassiinnanngorpat? Kisitsisit pala, pala, pala. Ullut 12-uunanngorpat juullernissaa. Ila qilanaarnaq. 12. Ila oqarput pikkorik. Juullisiutimik erinarsulaarusuppisi? Suna atorusuppisiuk? Qaa, nuannerisara. Aa. Juulliliinnaqaaq. Qilanaarisa-, qanormaa? Juulliliinnaqaaq, juulliliinnaqaaq. Qilanaarisa-, qilanaarnaqaaq, qilanaarnaqaaq. Qinigisarput juulli. Ia. Qanormaa? Silarsuaq tamaviat apillerlugu, ussaluk saniani nissimaarsuaq, pinnguaatiorluni ilungersoqaaq, meeqqat makkorsi natallusia, nissimaarportukkani pissamarpasi, qamuteqani qarlortaatini, parseerarsuarnillu nilliasartuni. Tingililing, tingililing, apuutiinnakkasut ulloriasapput, soorlumi orpimmut pinnersaatissaat, juullimi qanillivat qilanaarseqaaq, tunissutisiasallu pissanganaqaaq. Issimannguaq nalalluvunga, qimuttuitsuaqqani pajulaaringa. Najattaanqalumi. Nalaasukkutsini pajulaaringa. Nalaga. Pikkorik. Pikkorinngorassi. Erinarsuttaqqik. Aamma aappaka. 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 Naakua. Orpippassuaq. Una atorusuppara. Aappaluttoq. Kuussussunnik nuannertoq. Takussugu. Inukasoorpilussuusunik. Ija. Una atus. Paarissavara. Tamaavisa nipeqarneq assagassi. Paarerujuussavara. Ila. Uanga atorusuppara. Tamaavisa nipeqarneq assagassi paarissavara. Nissimaannguaq. Nissimaannguaq. Iserik, kinguit, naammassuk, tuuatuupiu ataanut, Ja. Hvad? Ai, tamurugassaaq. Ha? Aa, sanagassi. Aa, ila pissanganaq. Sumi maani nissiaqqat isertarfeqarput utoqqarmi mikisumi? Pikani. Mika oqaluttuarnikuugami nissiaqartoq maani raatiumi. Taava putuaqarluni isertarfia sumiissimassaaq. Qanoq? Ila mamma. Uanga mamma peqqilaaruma. Kaa mamma raatio. Oqaluttuarnikuugami. Uku oqussaakasinnami. Una. Uaniga. Ila imaallaat paasisarput nissiaqqat ugguuna isertarsimasut. Mika oqaluttuarnikuugami. Ila immaqa qulli ammukarteriarlugu. Isertarsimapput. Naamik. Meeqqat. Uanga ingerlaqqilerpunga. Nuanneqaasi, qiortaallaqqeqaasi. Allamik aamma alakkaagumaarama. Ila. Meeqqat taanna baajiissavai ataatsikkut. Uunga iseriarlusi. Uungariarlunga. Meeqqat bye. Kaira Luna. Ila. Bye. Tassa maani juullerpaluttumik qiortaanerput naammassiinnarparput. Kaa nuanneq imaallamut utoqqaat meeqqallu juullerpaluttuleriqatigarput. Meeqqat bye.